Nyob zoo, nyob zoo hnub no peb yuav muaj kab mob COVID heev heev li ces peb yuav fiv lub yees npua, fiv lub yees na, fiv lub yees tag nrho rau kwv txhiv tsev peb cov kwv tij, fiv lub yees na. Fiv no peb xya yim os. Tag nrho peb cov kwv tij, peb kwv tij thiab, peb kwv tij, peb rau kwv tij ces fiv rau tub nyab fiv xya. Lub yees na, ces peb fiv yees tsaus ntuj. Koj tsis nqa xyab tuaj hlawv tsis ciaj na. Es tawm tsis ciaj. Tsaus ntuj es pom tsaus. Kuv hu tsis tau koj. Koj hu tsis tau kuv, koj hu kuv tseem tham tooj koj hu tiv xais. Kuv hu tsis tau thaum koj ntxhais lawm. Kuv tham tooj es tiv xais hlob. Nyob twj ywm mas ua cas koj nyob twj ywm mas cas nyob tsis tau li ne. Ib cuab los kom nag qa pov tij hauv ntsws pov tsaub, tsis pub muaj plaub muaj ntug pov hwm pov tsuam nqa pov tsuam hauv tuaj. Kuv coob tab koob teem tsis kab yeej tsis yog rau tus tsis yog, tsis pom zoo nkauj tsis kuv ib tug tseem tsis yog, tshaj tshaj rau ib mob tseem tsis yaj kuv tib qho no yog tsis leej kuv tseem tsis yog, tshaj txheej no yog tsis liaj tom tseem tsis yog, tshaj txheej no yog tsis Ua txiv hwm pab rub meej los ho. Rub meej ho, meej muaj kas mus txhoom kuv ib si. Tuaj txwm dab txwm dab qhov txwm hau, txwm twg txwm mob txias, txaj muab tau ntawm txwm, tuaj txwm tag txwm mob tau ntawm txwm. Tuaj leej txheej leej yim leej tshab leej txwm yav. Ua khiav no ha. Niam laib no. Nws muaj kab mus txhoov duav si na. Huab txoov coob ib tug ib cuab los ntxees kom noj tas pom tes hauv tes pov tsaub. Thiab peb tog tuaj tsoom tab koob. Kuv lub mas tag video ces tawg fais. Saib dej los ntxiv los ntxiv los qos los qeb. Tuaj leej txheej leej yim leej tshab leej txwm yav. Dab tus tuaj tuaj tau txias, mob txias txaj, txij nyob tau mob txias txaj dab qus ntsia tooj ntsia hlau. Tuaj pov hwm pov tsuas kom cov tus tau mob tau nkeeg, hau viv noj tsis pub kom aib luag tus kuv tus txhob ib cuab los ntseeg no kom noj qas pov tsaub. Tuaj txwm mob txwm ntsaj txwm nthe tau nraum txwm fab puaj npau txhis txwm kom kaj txwm kom huv, tsis pub kom muaj plaub muaj ntug, thiaj tau hla kaus tooj tuaj ntiab hla kaus tooj pov qhov qhov rau. Hla kaus tooj tuaj tus plav hla kaus laug tuaj pov ib hnub nej txoj tib rau ib no, hla cov pub ntug kom noj qas pov tsaub, ib xyoo kom ob lub lwj kws cog pub teb chaws mus tsis muaj txiab tsis muaj ntsug noj qab nyob zoo nrog qab haus huv, huv zoo tab koob mam nkag huv nkag pauj nkag viv nkag tus rau nej. Tuaj txwm mob txwm tau mob txwm tau ntsaj tus txiv hab, ib hnub nej ntoj peb tso ib hmos nej tshuav peb zaug tus txiv hab. Lab kaus tooj tuaj qab no tau no tuaj pov tsis pub kuv tus tub ib ce neeg nkaum leej. Kom noj qab nyob zoo noj qab haus huv tsis pub kom muaj plaub muaj ntug tsis pub muaj txais muaj loo, thiab peb txawg thiab peb raug kuv tsoom tab koob cov txiv nrog pauj cov txiv nrog tus rau nej. Koj luag txwm tsoom ib cuab los zoo noj qas pov tes haus dej pov tsaub. Huv zoo tab koob tus txiv hab, pauj txiv nrog pauj txiv tib tug tus txiv hab, muaj 12 ntsho ntawd 12 lub ncaj kaum tseeb kaum txiv hab, muaj txog ib tug tus cab tus txiv hab, muaj txog tus luaj noj qab nyob zoo noj qab haus huv, luag txwm tsoom tib cuab los zeeg noj qas pov tes haus dej pov tsaub, tsis muaj plaub tsis muaj ntug, tsis tsoom tab koob ncaj txiv ncaj pauj ncaj txiv ncaj toob ncaj txiv ncaj tau. Txhob qw mas. Ua cem na yog. Li, nyob twj ywm kuv muab tsoo taub hau na. Ntev no koj tsis pom qhov na. Tsis xav lug mas thov. Niam hlob, niam laus ua tsis los. Laus tsis los no, niam laus los mas khi. Koj pov, muab koj pov rau yawg khi. Koj pov los, koj pov los txiv khwb pov lawm. Kuv tsoom tab koob txheev li tus txiv cuab tus li lwj zoo tuaj nqa yeej koob tuaj pov yeej muam tuaj tuaj, tuaj ntoj tuaj tuv tuaj saib tuaj xyuas cov qus qab nyaj qhov qub no, tsis pub kom aiv luag xeem tsoom ib cuab los zeej kom noj qas pov tes ua dej pov tsaub, ntxi toj kom tsis muaj tseeb tes hav tsis pub kom muaj ntxi kom noj qab nyob zoo noj qab haus huv. Tab sis nej coj tus hauv txij tom kuv hauv laus tus txiv, Nej pov hwm pov tuam, nqa ciaj toog ciaj hlau, mob txim caj txim tau, cov txoj mob txoj ntsws no tsis pub kom aiv tsis pub kom pauj, kom noj qab puag kev hauv sai sai tsis no. No ces tus yawg tab tom, tus yawg uas tuaj fim yees tab tom khi hlua rau kuv tus txiv txiav tus no na. Tab tom khi no. Es koj saib kuv tus tub maj maj os lawm. Ntsej toj tsis pub kom muaj mob, nqes hav tsis pub muaj nkeeg, kom noj qab haus huv na. Khi av meej seb. Tam sim nej tuaj tus hnub no kuv tug tab koob txheeb nej tuam txhij tuam cuab tam sim nqa yeej koob tuaj pov yeej hmoov tuaj puag, nqa ciaj toog ciaj hlau tuaj, txhim dab txeej dab qus ntsia tooj ntsia hlau pem ntuj tsab mob pem teb tsab nkeeg, tuaj nqa koom tooj puag tau puag tuaj puag tam sim os. Ib hnub nej ntoj peb tso, ib hmo nej cuag peb zaug, kom cov phab nyaj qhau viv no tsis pub kom nkag, kom nrog huab nrog cua ntab mus tsis pub kom paus rau mus nrug tub xeeb ntxwv no kom noj qab puag kev hauv dej puag tsaub, ntsej toj kom tsis muaj mob, nqes hav tsis pub kom muaj nkeeg nawb. Tam sim nej tuaj hnub no kuv tug tab koob txheeb nej tuam txhij tuam cuab tam sim, nqes deb doog tuaj nqa yeej koob tuaj pov yeej hmoov tuaj puag tam sim os, nqa ciaj toog ciaj hlau tuaj txhim dab txeej dab qus ntsia tooj ntsia hlau tau mob tau nkeeg pem ntuj sab mob pem teb tsab nkeeg na, tuaj rho. Muaj plhus meej thiab. Tag nrho ces tau luam ib plhus. Ib hnub nej ntoj peb tso, ib hmo no tsis peb zog kom yug txiv tseem tub ib tuab los tej no kom tsis pub kom muaj mob muaj nkeeg os, tsis pub kom muaj xia muaj luj, cov phab nyaj qhau viv no tsis pub kom aiv tsis pub kom pauj, luag pub cuab los tej no kom tsis os, ntsej toj tsis pub kom muaj plaub, nqes hav tsis pub kom muaj ntug lawm. Hnub no kuv tug tab koob tam sim txheeb nej nqa kom tug tug pov tug no tam sim, muaj nyiaj muab txiaj rau nej ib hnub noj li tau peb tau ib hnub tsis peb zog kom zoo. Yog cov kub koj txhais khaum. Noj qab nyob zoo noj qab haus huv. Kev cai mus kawm khawv koob no yeej kawm.